Hola amigos, bienvenidos a otro vídeo New Holland, otro vídeo Campus 4.0. En este agroconsejo os queremos hablar del hidroinflado. Muchas veces nos preguntáis qué hacemos a la hora de lastrar el tractor. Como sabéis, el tractor es un vehículo que se usa tanto para carretera como para campo y New Holland siempre apuesta por una solución fácil. Primera solución, un tractor ligero para carretera y en caso de que necesitemos tracción para campo, lastramos. Desde New Holland siempre recomendamos el lastrado con masa, con peso en las ruedas, en la parte delantera, pero en muchos casos nos decís la posibilidad de lastrar el tractor con agua en las ruedas, el famoso hidroinflado. Y para que nos hable de las ventajas o inconvenientes de este hidroinflado, tenemos a Roberto de Bredestein como fabricante de neumáticos. Este es un tema que genera mucha controversia y mucho debate, pero nosotros estamos totalmente de acuerdo con New Holland que la mejor opción es el lastrado sólido o esa masa que le aplicamos. El objetivo del lastrado, la ingeniería dice conseguir una relación perfecta kilos-potencia para poder dar una tracción perfecta y un patinamiento lo menor posible. El hidroinflado es una opción que el neumático permite, pero que elimina o que minimiza las características del neumático en el terreno, porque el neumático tiene que flexionar, tiene que ser flexible para conseguir una mejor tracción. Entonces Roberto me está diciendo que sí es posible lastrar el tractor con agua, hacer hidroinflado, pero debemos tener en cuenta esos aspectos negativos como pueden ser las famosas inercias que se generan en el neumático, así como la pérdida de algunas características de este neumático, ¿no es así? Por supuesto. El hidroinflado consiste en llenar el neumático con un 75% de agua, en su nivel máximo. Esto nos permitiría tener una cantidad de kilos en el neumático, por lo tanto aplicaríamos más peso para mejorar la tracción. Pero ¿cuáles son los inconvenientes? El hidroinflado va a limitar la flexión hacia el suelo, por lo tanto no trabajará correctamente. Con velocidad se generan unas inercias que en este caso entendemos que le van a hacer más daño al propio tractor que al propio neumático, sin hablar de consumo de combustible. El mover una masa que encima no es fija nos va a generar inercias y movemos más peso, necesitamos más combustible. La comodidad se empeora de una manera importante. Lastrar sí, hidroinflado, tema complicado. Por lo tanto, desde el fabricante del tractor como es New Holland o del neumático como es Bredestein, no recomendamos lastrar con agua, si es posible, pero seguro que tiene más desventajas en cuanto a consumo de combustible, inercias indeseadas o menos rendimiento del neumático frente a las ventajas de la tracción. Por lo tanto, si tenemos que lastrar el tractor, intentemos hacerlo siempre con pesos sólidos y no con agua. Hasta aquí este agroconsejo del hidroinflado, sí o no. Nosotros decimos no si es posible y nos vemos en otro vídeo. Gracias.